muy buenas noches a todos los hermanos de Bolivia, de Latinoamérica, de Centroamérica, de Norteamérica y del mundo entero. Un saludo muy grande a Fogata de Cuentos. Estos cuentos que vienen a continuación de entrada son pues cuentos que van para el primer Festival Internacional de Cuentos de Navidad 2021, Fogata de Cuentos. Desde aquí un saludo y un abrazo grande al querido Germán, al querido Germán Argueta, nuestro querido narrador y que tuve la dicha de conocer cuando él vino por aquí a Bolivia y los bolivianos por acá tuvimos esa dicha de escuchar sus mitos y leyendas del mundo y de su México querido. Querido Germán, muchas gracias por abrir estas puertas, por encender esta fogata junto a nosotros desde Latinoamérica, desde México, para todo el mundo, para que con los cuentos como alimento del alma, como combustible para la fogata, sigan encendiéndose. Así que arrancamos con este cuento, antes del cuento, porque en esta oportunidad desde la ciudad de La Paz, por cierto está lloviendo mucho estos días, está frita, los nevados están ahí blanquecitos, hermosos, nuestros achachilas, nuestros abuelos, guardándonos esos nevados. La Paz está ya con aires de Navidad, estamos en medio de tantas circunstancias como en toda Latinoamérica. Pues ahora que nos reúnen los cuentos, pues en la Navidad, el cuento que hemos preparado a continuación, siempre digo que hemos porque pienso que los personajes de los que narramos, con los que convivimos, nos acompañan. Y pues un saludo grande a las cuenteras, a los cuenteros, a los narradores, a las narradoras, a todos esos duendes y duendas de todo el mundo. Y pues el cuento que viene a continuación es un audiocuento que hemos preparado de la antología del cuento infantil boliviano, que titula El niño Jesús no visita a los pobres. Bueno, porque así este cuento es de hace años atrás, hace como unos 20, 30 años, 40 años atrás, donde en Bolivia había mucha pobreza. Bolivia era uno de los países más pobres. Sin embargo, en estos últimos años Bolivia ha crecido económicamente a todo nivel. Y pues la pobreza se ha ido, hemos logrado espantar la pobreza. Sin embargo, creo que este cuento de Navidad que hemos preparado para todos los bolivianos, para todos ustedes de Latinoamérica, el Caribe, Norteamérica y el mundo entero, es como para no olvidarnos, no decir, no, ya todo está bien, no, hay todavía mucho por hacer. Por aquí, por Bolivia, debe haber rincones donde todavía la Navidad no llega, donde el niño Jesús no llega, donde no llega un regalo, una taza de chocolate con leche, con panetón. Para eso, para no olvidarnos de eso, para que sigamos encendidos alrededor de esta fogata, para que cada día contemos con toda pasión y sepamos que podemos encender vidas y y que sepamos que podemos cambiar el mundo. Los cuentos pueden lograrlo, pueden abrir puertas. Y pues la Navidad aquí, pues nosotros, los cuenteros, los actores, los payasos, los mimos, todo el mundo, las iglesias, los centros culturales, todo el mundo en Navidad se pone a recolectar juguetes para regalar a los niños que casi no tienen esa posibilidad de comprar juguetes. Entonces en las plazas preparamos chocolate con leche en ollas, y los niños vienen a hacer fila de todas partes y se les regala panetón y juguetes y se recolecta por aquí, por allá y hay un espíritu de confraternidad a los que nos convoca la Navidad, el nacimiento del niño Jesús. Y pues nosotros, imbuidos por esa energía, queremos llevar alegría a todas partes. Sabemos que no alcanza, pero hacemos todo lo posible. En los campos donde casi no se celebra la Navidad, porque allá imperan otras creencias, la cosmovisión aymara, quechua. Mi mamá me contaba que antes se pensaba que la Navidad, decían nuestros abuelos de los campos, que era para la gente rica, para los que tenían que comprar su juguete, porque ellos no acostumbraban tanto eso. Pero la Navidad se fue expandiendo en las ciudades, llegó al campo. De aquí de la ciudad muchos van en carros allá a los campos alejados a regalar juguetes, ropa a los niños. Hay un espíritu de amor para el prójimo muy grande. A eso creo que hay que agradecerle a la Navidad, al niño Jesús.
Y pues contarles eso, que desde La Paz, desde esas alturas, casi a 3.800 metros, y la ciudad del Alto aquí cerca a 4.000 metros de altura, desde los Andes, donde el cóndor vuela, donde estamos más cerca, dicen, allá del cielo, ahí a la vista de nuestros nevados, desde estos lugares altos, desde los Andes bolivianos, porque también hay lugares bajitos, ¿no? A nivel del mar casi, pero en este lugar estamos en lugares altos. Por eso es que estoy así abrigado, como se vestía mi abuelo, con los yuchus, con la chalina, con los ponchos, con el sombrerito, para traerles este cuento que habla para no olvidar que hay mucho por hacer, que todavía hemos logrado tantas cosas en Bolivia y en el mundo, pero todavía hay mucho por hacer, todavía hay mucho por contar, mucho por recorrer, mucho por viajar. Así que este cuento, queridos hermanos, del primer Festival Internacional de Cuentos de Navidad 2021 de Fogata de Cuentos, viene este cuento, este audiocuento a continuación, que haya sido esa flauta, esa quema, que nos haya dado un poco de ese espíritu de la Navidad, de ese espíritu de la fraternidad, de ese espíritu del fuego que enciende nuestras almas, nuestras bocas, para contar y no olvidar, para contar y cambiar, para contar y mejorar. Queridos hermanos y hermanas, desde Bolivia les saluda José Luis Calcina Chuquimia y les traemos, para que escuchen y abran los ojos de la imaginación, este audiocuento que viene a continuación. De la antología de cuentos infantiles bolivianos, El Niño Jesús no visita a los pobres. ¿Será? Antología del cuento infantil boliviano. El Niño Jesús no visita a los pobres. La Navidad. ¿Quién habría inventado toda esta fiesta? Los niños soñamos o nos hacen soñar. También de Navidad se habla en el campamento minero. Pero ¿el Niño Jesús habrá llegado a visitar a las familias mineras? Qué triste se ven las calles, con casuchas de calamina y cerros cubiertos de nieve. En cada hogar minero, cuántos niños que no tienen ropa, tal vez nada que comer. Cuando era pequeño, también soñaba con el niñito Jesús, que decían que era bueno con los niñitos educados, que les traía regalos en las Navidades, y que solo bastaba escribir una cartita o que debían colocar en la noche los zapatos en la ventana. Cierta ocasión, con mis pequeños hermanos, creyendo en verdad lo que decían los mayores sobre los regalos de Navidad, colocamos en la ventana de nuestra casa nuestros calzados remendados y chuecos y nos dormimos ilusionados, soñando qué juguetes nos traería el Niño Jesús. Ya que somos también educaditos y obedientes, además siempre pasábamos de curso sin aplazarnos. Pasó la noche, llegó la Navidad. Muy temprano, todos a correr a la ventana a ver los regalos. Pero qué tristeza, qué dolor. No existía ninguno, nada de nada. Solo estaban nuestros rotos zapatitos, que parecían más penosos que nosotros. Pero, ¿qué decir? Tal vez llorar o maldecir la mala suerte de que el Niño Jesús no nos quisiera a nosotros porque somos pobres. Parece que el Niño Jesús lleva regalos solo a los niños ricos de las grandes ciudades. Pero no trae ni se acordó de los niños mineros, porque esta vez no llegó ningún pequeño juguete, tampoco dulces o galletas. ¿Será que algún día tendremos una verdadera Navidad? Se preguntaron.